What's the book called? Stay Kissed Car. Lovely. Okay, off you go. Wyt ti eisiau jigsaw yma? Ydw dwi eisiau jigsaw. Mae Babs eisiau jigsaw. Ond dydy Babs ddim eisiau tedi. Dwi ddim eisiau bel. A tedi a siwmper. A dwi ddim eisiau jwg. O gwrdd dwi'n mynd. Mae Uncle Ollie eisiau bagiau a bocsys sel Kissed Car. Dwi eisiau ioio also. Mae Babs dim ioio heddiw. Mae Babs eisiau ioio, ond mae Mam yn dweud na. Mae Benja eisiau bwched. Pam? Okay. Pwy sy yn y stori? Benja, Babs, Mam a Uncle Ollie. Beth mae Babs eisiau? Mae Babs yn hoffi jigsaw. Thank you.